Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Wanchumulikira bono chiragire sato chewono botukenga kene kukwaliganiya SMS ya mungana majya yaro kumanyigati yari tobereta kukwaliganira kurose mambya yarenge ntambe kachinse chigabono chewono marugoba asari bwanyale ko basansamura na kumanyibona abalike baito babere bakuyasangereria kurochi ngongo chonsi ime na isiko yorugongo rwaguse na mange habereka kolekana ane mono kubwatika no basikono mutindi oyibona ne kiwase mambya lero chinse mochiriche salgana boigona se county area ya Nakuru abwasa abantu 13 basiri kumabwabo na boigo na abantu bande emeronge 5 na batano go 55 abagandira kurwandira kumabwabo asinyagetari mayega ye basi kujetuo magari yankebono ebasi alikuchinse mochiriche Kisumu go chia sensemelia ya Mombasa engati ya kalekano mwancho muri togo kumulekera sobeme kati yanda mange ayibono agendrete konekiwa ayichinse ime naisiko yorogongo rwaguse nono igo kunsana bo igongo gendrete ikore University ya Nyamira ayichinse mochiria chakyabonyeru iyo gotoka sebunge aya notha mogrango inyerebuna ni gobono kumusana na boy gobono ogotegerera amangana rengete okumaka siku mu gobono boy county ya Meru Kawira Mwangaza asegeka ogotegerera kwa muchabwatene tubwatene na asebunge ase senate kubwatika nebikuru byene kiwa asensemeyo ayingati yali totoboli tobono moncho murigereria SMS ya mangana ya asemarogoba ya bono kendra ko tubwati ko tense mbili mtendense mbili ya Facebook Ndizi TV News the digital na boganse mbili ya YouTube na bogo channel na Ndizi TV News tubase ko bago tubwati ko terase website yetu na utambe www.ndizitv.net onyara kanyara yomana na mange asenchira yobo ikiranu litokubwati na rego teraso muno boy manyererio igakoro ko Lydia Mose kero keri Sara Mumanyi akaboneka muno kibi cyamuni cyo gwikere asenchira yobo ikiranu litukeriga lya Jumaine tariki 20 mutinyo gatana gatatu mwaka bwikiri bubere na 20 mangana majya senchira yobo kirano litangana kigima tunyara mangana yo senchira yoko yacu sasa ndo watu wakasema aje acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapita pita banks mbio ndio hiyo gari kanini kagonga hiyo gari kapo hivyo. Umubasoka no mutindi kone kiwase county ya Nakuru abantu 13 nigo bakure na abantu bande 5 na batano gotigoro chinko magati ya buno mwana moke ekengwerere. William Ruto, not today. I am coming for you because I believe Ruto must go. Omonjori ya Jimmy Wanjigi ni gago sereirio murebwense William Samoei Ruto na komochia oboraibwaye. Is he not a secretary? She's a secretary. Does this fly on the face? Sergeant at arms. Ebikuru nigo byabwatansa segeka sebunga chinga kichoko murekero bokorri bwayo mu governor we county ya Meru Kawira Mwangaza. Sayo mwananda mwange sana suku na chuko na suku Nikuta kwenye sema na mwangu wa suku wa chini na mira kama kumbukumbu kwa kweli huko na wale mtiri ni kwa chini kwa mira ili wana ya watu kwa kuzaliana na
Inchengo ku Patrick Ochoa Bogonko. Patrick Ochoa Bogonko yona achore twe Sironga Ward uno mo councillor 1997 na ende ntwa igete 1999 boy go tokateba bono tige university tokare research ntwa research toka identify chi semo mara gatatu toka identify Sironga Riakimai na Kiabonyoru ekaro twakorete study survey tukajikoligereria tukareta abantu kurunema nema nja aligeretie eka recommending Sironga oyere wetland 3/4 of Sironga igere a swamp place, a quarter of the swamp place nero ya better recommended for commercial buildings asinge ncheyo tukamurworo tukagenda Riakimai tukaligereria tukagenda Kiabonyoru omwali oye tukagenda tukaikaranse committee tukaiti restoration inga tiga university eru Kiabonyoru igotorega abuna barayi bari abakoro asenyencho toigweta barayi abaita bageni bagendete kuma na igoro university omo president withabigeta Kiabonyoru gotwataka ko bamanyinge kare twarenga office ntwakorete chi minutes cha sub TDC na DTC chigacha ko combine as district area nginya mira kanya tutara nyore county twensi pito iwana na chinse moisa to uno mitateba Riakimai Kiabonyoru na Sironga kira yatoka ngateko ba university ekaiwe industrial park Riakimai kira yatoka ngateko nyara ko be university ekaiwe model school so that unanimously a county ngemeli kaki yaninge district eganjera nange university kira rache ebere Kiabonyoru amangana ya ba mintu ba kwanire ni gara yoboke ni kiagara. I remember mwaka 1996 engaki the late minister Teve Arenge Moyo ntu aitetie amangana university Kiabonyoru nuna barai na ende bono egento kero tokumitingelinga ki abarai abamintu abatuchorete muna bachumbe egento bako munantoro kiegente kenene ekiagara university yachire neye ito twensi na gotika na ibono omwancho omulgereri niko tokumurekera amangana arengeta magendero niko chinga kichibono gati ya abamenye kurwa sensemeria ya Nyaribari Masaba ane mono kurwa sensemeri yekrubo baroka nego kwanira igoro yetare yo murebwense aiga sense ya Kenya ejose ase ensemo ya Kisi yeniga gocha kubwatekana gati ya abamenye kurwa sensemeri baroka nteko mwakereri ogyo omugimendero pe county ya Kisi ngakyo murebwense akorete tara sensemeyo kolengana amenye abuli tukelimo maga yo kwane nganeyo gati ya menyi bono kurense me unigo chinga kichibeso kina na mono kurase wodi ri ichuni asoko nyara ko gikiriya uburo bwaje omugimendero pe county ya Kisi Doris Donya Tota Buri kolengana boroboni ko bagote abuna maga yo komochora omugimendero pwango ikramoniga tanya gotara sense meyo nigo chinga kichi omo MC bwe wodi ya ichuni wekirivusyocha abereka uyatana na nechinkuma buna ne robete kago sege tabanto banyale kumwakereri yo omugimendero pa enga kiyetari ya yo murebwense asense meyo kolengana amenya buni ko bate birebuna wekiraboniga mbararo bokoryo buya kurasa omugimendero pa we county ya Kisi inje no muntu bwekerubo na amenyire gaiga ese miaka na akiri chikura matuka matambe lakini yaikiri ngaki yatosinyire omwesimio korukutonya otwa mwete chikura tanya korokana na neri tukeli moga igogerere tumuisonde gaiga agateba ngaba no moroseirie iraini gaba na tara akora gente ekyo tonya tigamanya na nintu abantu bekerubo twakoretente twamuogererete intu omuntu gotoikange togotebia magendero oinero tole gokomo ichuni gwoti tane gutajana ero umwana itoka tuiborete kurungaga lakini tane gojaga no itukerima tukwanise myake yonse abeire obugambi umugambi tubwata wesino yomo omoisimiwa sioja ne tubwate ogotoikange kerjo bokongu ngakinde yonse tonya ntu anakomorora itona komugu chinsinyo goita goita olimire bisima orule byombe kibese ntu anakomorora kendi gyonse tane gojaga igakwane na itu ntu anakomora kosto mwage chikura iga to igwayo simole mire mata bogirango goeto etire goeta ichuni wodi ntu anakomorora gaiga toke bwato bororo abantu ogo barware ke batagurire chinyomba bakagoikarero igamba ne kumikemeturo twachire kuganyabe chinse mangaki onde na Rwanda arwe comfort egara gakino na abarense gusemba goroke bana kanyar muntu kwaremi tonya to teganse ino iwoire
no gwente gochotare oremi abantu bamino obagosemeria nochobang'aine ng'aki yaya twabangire mocho mokonyu gosoma korwa ni conversation nabo gostariwa onyagocho stanyagocho ngorera tore sentori korera abantu bagechiri no mosubati okorukudonya n'abantu baye baichuni bagwaka ekura tanya gotacha ichuni litukorio kata chite ichuni amatanga isemoke nanda asa matanga ari isemoke no are kondokera inche kerentane tari orando kerete kerentane so iga abantu bekerubo mbabwate mechando yabo tigabaya guchinga gichabo chingororo eria kabere gento ndetokoteba nekeiga abantu bekerubo mbachandeka chinyomba chiabo chigatagorwa muraita iyo nonye noyo mo baigitanga amanyenga ngaki abantu abatagorwa chinyomba na kibati garabali because umuntu oyo mbona asirete abandi ababwate pressure abandi mbamba ko bachibalimo muraita iyo nonye noyo mo ngabakwana gaiga obaigitanga baragendo kiye yani na baruwanerera osemba nyore gendo tikerito koroka compensation mwanya gukwana rugoro ya compensation iga igo egendo ngotabangeri ngatika abantu bekerubo basikwe abantu baichuni basikwe abayiboli bekerubo n'abantu baichuni mbabwata abana batagete pasa lyeri korwa se ekeganje kerikia women babwata chibasha affirmative action fund abantu bwata abana abanyaroka agaiga bake batagete bitichiro mwanya korera momo minora bitichiro gai na gotigana yubono moncho muligererie karokerie kagore kia jensi kia rokana ko yabaye serikali ane munasokania moncho rikonyara ko kolekana ni gomore bwense William Samuel Ruto agendretene chinkwana kurwase committee ao echibono chigotara chinsemo ao rikonyara gusangire birengereryo kurwase bigoria bya jensi unenchira mu yokonyara gwekerania okugania kwabo go chia sensemo ya serikali umuyigo yo serito kulia no kolekana sensemo ya Kenya abwasa abwatana abwatani abange baikira nabu nenchira mu yokonyara kurwa ebirengerere byabo Kito Frida Kerubo noroboti rwa senchira yobo ikirano Eriogo tanga ebikorwa byo goturubania omurembe bwense ni gababwatani baikira nase sub county ya Kenyanya ilioko ligia chinchira chokwenekia omurembe ayanko bwatkana no gochika korwaso murai bwense Dr. William Ruto okwana ni goberera emechanda bakenya bagwetera asibagania gwesokia elioko yesunsura. Leo hii tumekuwa na kikao cha kwanza ya Sub County Multisectoral Coordination and Collaboration Forum on Peace and Security. Hizi forums tumeagizwa na ofisi ya rais tufanye katika sehemu zote za Kenya kufuatia ile changamoto tuliona hizo miezi zilizopita. Ikaonekana kwamba kuna changamoto wananchi wa Kenya wanapitia kwa ground ambazo zinafaa kukua na forum sawa ya kuleta hizo malilio na maombi ambayo yatatekelezwa na kushughulikiwa na serikali. So tunasema sisi tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja. We are working and we want a good working relationship so that we solve the problems that are affecting the common mwananchi on the ground. Ababwatani korwa ase ebitago byobolendi ni gobanekia obotoereru asikolinde bagania okobwaterana korwa asa bananchi ilikwenekia obakolerio bya ase sub county ya Kenyanya. So far mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Mambo yako tu yale kidogo kidogo. Lakini kiusalama generally hatuko mahali pabaya. Tunaendelea vizuri na naomba tu wananchi tushirikiane katika kuleta hali ya usalama sehemu hii ya Kenyanya iwe ya kuridhisha ama ya kudumisha. Watoto mpaka wachungwe, si lazima iwe ni wakati wanarudi shule, hata wakiwa manyumbani watoto ni wachungwe. Abamenyi bense mejoni go bagokera egetambukirikyo asikulinda abasaye baboligwa ko babatayereru eli serikali ebeke gukora amonchirerio oboigoni go abayiboli baboligwa gutatiga abana babo gusalia ebinto chinga kibakwemurungani ko bwatkana no gokonga kubugima Narukwenda ndingambia mana serikali yeto asogo chako mpango oyo nande ko bwa mono narotebya abana baito banyare ko bako babadebereri yake eri kyagera serikali yanda to ko bashughulikira abayibori mo basogotiga abana bagende para banyakonyora mangana makongu awo chakoreto bokongu asekenyuru iga abayibori tigatorenda abana baito to batebereri nande to baorokereri nyasaye wekana amanyete to gendere osabire serikali yeto ase sub county yeto ya Kenyanya
mbia mona abana baito ba agency ekiagera musareti binto byaito mune bya bayiburi baro osiri ekero tokorera ngubugima no bokongu na ndi ntogosari biribike tobwate boigoni gobairanĩria mbia mũno asabarai asokwire chinga kichabo gotegerera amagenio ya bakenya no nyana bo nigo bagokera ebitago by'oburendi asokobwatirana nabo igokwenekia omorembe chinga kichonsi pitu akire mbia mũno ase banene baitaiga babola boso no hospital n'abantu bonsi babonyanja bali bachorwa ase umurubiri no konya tukanyete ekiagera anye ntuwa yobwate anga bana baitu mbale kona kuminyoka chinjira mbia muno ase hospital ito na barayi bonsi bali bara ekiagera bakoromukia ekiagera anye ndiribe babwato geta abantu kusaria ebintu anga ntoliga abanyabiasara baitu bonsi bakenya barenga igo batebiringa mbia muno ase serikali yaitu tigatusike awale nokubwa ekiagera okubwanya sawo kubodwa omoneno itobwirira ba yore president yeto bunachete gusiga ebinta korete tigato bibwate na bire byo kubiunga mukono ekiagera oyino morai na yabunoro morai twensi tosikana omolembo ba monaini Kerubo Frida Ndizi TV Miyamuno muliketo Frida Kerubo hasorobote rwa century yoboikirano gotigana yibono mwancho muligereria abamenyikorwa asense muyerigena egiye gotoka bono ase godi yeibena se bunge ya Nyaribari chacheme ye county ya Kisii asiri tukoliera nigo bateneki bakwegokeria kubwatikana mu misebo godi Steve Arika konyara kwaligania obulingoli wa moroire bwabasa asense meye kubwateranya gitari ya wasisi kolengana na amenyikorwa asense meyigo bali getambo kireke asibaterene nchiremo yo konyara gosire birengo byabo cheno engana boy gome misebo godi Steve Arika ateberebu na agochikirania gochia samenyi benseme yuno tokumanyigwa no muliketo mirdada mumanye buna enchera yemo yo gwikirania obokoreri bobobwenya angena bantu ni goli tukolia lero abamenyi bensemo yeligena imeyewadia ibeno banyora obokoreri obo bwabotsakorwa asabanyagitali benyagitali ya Oasis. Siku ya leo tuko hapa Regional Market kupatiana huduma ya bure. Kwa huduma zenye tunapatiana kupima pressure, sukari bure, na pia tuko na madaktari hapa wa mifupa mwenye ana treat arthritis na magonjwa yote yenye correlated na mifupa, na pia tuko na daktari wa macho ambaye pia anapatiana huduma ya bure, na pia tuko na general doctor mwenye anaangalia magonjwa yote. Nobo karari boikiranirwa ase okubwaterana na community health promoters abo bakokorera emeremo ase ebinyoroime elio goikirania obubwenya gochase bali batari kwenyara goika ase chinyagitali. Na siku ya leo hatufanyi peke yetu, tunafanya kwa pamoja na aspect ya community through the community health promoters ambao wana work in line with the Ministry of Health hawa na wametusaidia upande wa mobilization kuhakikisha kwamba wanakijiji wamepata ujumbe kwa free medical camp, na hii si mara ya kwanza. Tunafanya medical camp on a weekly basis, 2 kwa kila wiki. Tunazunguka kila vijiji tuhakikishe kwamba tumefikia kila mgonjwa ambaye ako kwa manyumba na ameshindwa kufika kwa hospitali. Abamenya bo banyora obubweni obo nigo baorokirie omogokobo ase okonyorera obogwenya angena ase bari ngoro kudina kerborare gotorerige na stage sabanyagitari bago asisi bacha gotorigereri gaiga baturigereri batupimire pressure batoira mariogo free ntwaka netikende batupimire sukari batupimira amaiso ebirore ngocha byarenge ebirore bono biro bimbige tigocha batote bitoche togende Oasis batyo gotorigereri mono igo twera ne ngambi jamano ikiagere nyagitari yaito yate chariri bakaga igari isabume twanyorira oborwari totari gotumeka besende yansi twera ne ngambi jamano nane magende gotokonya kubwa mano togwene gwetera samaro iraito tobwate ase chinga cheita ase mibere yaito ase chinga kechecho nigo boigoba mwakera omo MC bwenseme yo Steve Arika ngambia mono asoko ene kyango bobwenia buno bwa baikereire wone no gaiga ibeno aso muisimi wa Arika kugamba twago kire mono kora abanyagitari baito batopimire amaiso batopimire chipresa ono toroche ngakubweni butore
one togotebanga agendre no mutindo yo anya gotochekire ndi tugweni gutobe bia kwana kurwa stage yerige nagaiga nigongwa kera muya mono somwe msito Steve Arika asokoreta efrite muye yokorwari werige nagaiga igabanya gitani ngo baikagaiga asese moyerige na kweresera ba rwari ba baito gaiga abangina baikira asoko bwenigwa kwabosa bahakire mbuya mono umwe msito Steve Arika asoko ire gitambo kireke kyo koreta abanyagitari bakagaiga lisa nguripotelea igitaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Myemono mulikito Mildred Mumanya sorobochi rwa senchera yoboyekera n'umurimi yo moni gare biriro kurwa sensemelia ya Gesusu woda uyibona umanyekanete buna kerecha nyanga kolengana no munchoreri kone osekolengana no murimi yo kurase sub location ya Getacho asebunga nyari bari masaba ni gagote buna ebintu byene go byabere bigosari gwa kurumugondo uyibona usmegete ebintu namone bimeri igate biribona abantu ni go barokanire ko ibe bintu bya yasamatuka mange wekiraboni gani gare no goichana mga ibintu bya gosari gwa boy gore butuko kera rero igarure kurata sogote abuna gati ibintu byete biko yuwa kingani kurumugondo ni go kiasi ya retu ryogo nabo igonchiringiya asaba abantu gutumeka iganyare ko bori abantu ko ne kibuna ngurubalisco anamorgo kiasi ibintu byabaremi ibona ate biribuna andake bono byamwira ni maiga kubwatekana n'abantu bagete kwaye mugondo na gosalia ebimeri byaye President ngiye ndani Ngakajaze ibintu nandi ngura gando umuremi bwe bimeri yawo kurwe imyaka ya maega na alemire bitungu abantu bakoiba na alemire ki beetroot abantu bakoiba amatoke abantu bakoira kinkoko kinsa kinde ndora ibe isadogire ingo gigoja nanyora neyemo ndora ngalende napokera abege simba anige starike simba mwanya abantu mugondo bagoja ba damage libaga lyo goteba baeru kingeni umuntu akobuna libaga lyo kwa nabo kamambingi chego cha mugondo nanyore bintu byaito ebisaliri byonsi asobwenge bago sali nche no morweire nonde isiko ekero bago sali nonde isiko mbago cha basabe endagere saliri yonsi kene nkeyo bago tiga bwone undanya ninde mete popi pepi meron chionsi bina obagoja umuntu kwanya oroture tari komanyanga matunda ya tu matunda kiaye tari komanya ndia ciarere tu elio totigento itabando igoro yetama yo muntu yomo ono asobole miobongo kora obole miumaite bwa bono igando kutumia tora mariogo na boko nyona na ciarete elio komarogo muntu mambioja bwa chingi sajinde na bongo chingi ni chikosabuka kabisa lilinda ngare tiko chikwangu tiko jana nyora chiaira emyaka muna yago jimaega chingi ni jatogete bara nchegon tagete ko chikwanga nyora chingi ni chiaire kongo cha kubwati bwakire chingi ni chiachire omondo yago ndenga chingi ni yajarenge bara abukere jane chiao chiarenge bono oboli miobwane ne boko mujikondetera na asara tu minkwere miasoko le masengenjo abantu ebinde binge bago damage onyo muntu bwato bakongwe chingeni nje ninde tayare kumusafu umwago mugima atari ko ngana onesiringi yijantike ntu na gotigana yuko bwatekana no gotiani gwa kwa waziri bono bachoro no murebwense maga yokanyara gutugutera aba waziri abatangani niko bono kogendrete asiri tukulia rero niko bono Antony General abakagotiani gubene ane mona soko nyara gikiranie mere yaje buna butambe umuriki to Everino Sero na roboti rwa senchera yoboime Nase nyomba yobra State House memocho Nairobi ase Antony General moyano mo waziri wa mangana na magendro yechise cha East Africa batiani wabene ochaka obokoreri ase chiabisi. I, Beatrice Askul Moe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya. I, Dorcas Agik Odong Odwor, being appointed as the Attorney General of Kenya. Dorcas Oduol na boigo Beatrice Askul ni gobonsi bari ira yobokoreri asentere ndonge ya maskani asoko bwatiari chikorie katiba yense ya Kenya. I undertake to hold my office as a Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and a faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya. That I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic.
Omurai wense Dr. William Samoei Ruto oyo ene kyogotianwa kwabo nigaba kerambuya na korokyo kwege na kwobokorere obuya anene kobwatkana nobomanyi babwate. Congratulations to you on your appointment, approval by Parliament, and subsequently on you assuming office today. I am very confident that this appointment is well deserved because of the experience that I know both of you have in public service. I am very confident that you will discharge your responsibilities with integrity and to the best of your ability in the service of the nation. Ruto nigaria ira yo kubwatirana na kubasira asobokoreri bwabo asobuya bwense ya Kenya. I promise to support you, to assist you, because your success is going to be the success of the government of Kenya and our nation as well. Nigo chinga kiechio amugani oduol kubwatirana na babwatani bonsi asoko enekia obukoreri bwa bwango na boigo oboikiranu ase serikali na boigo asaba Kenya bonsi. It is very important, Madam Attorney General, that you work with all the other agencies to make sure that that responsibility and legal representation to both government and the people of Kenya is timely, is robust, and is appropriate. Kubwatkana na keriabuna oduor nerobero musibati omutanga ni goswa sekerogo ekyokyo bwa Attorney General Ruto nigamwo moyo na kumugania kubeko mokya asekeria bono amaisonsi nigarasare. This appointment is not just about you being a woman. It is about you being competent. I am very confident that on account of competence and ability to deliver, you deserve to serve in this position. Nigo asechinga kiechio amuganio mu waziri o EAC kobeke merobere mekiranu yogoskia Kenya bosio anene asamangana yobonchoreria egatie chinse cha East Africa. My sister Beatrice, as has been said, you know, East Africa is the biggest market of Kenyan products. The East African community is the most progressive community in our continent. And a lot will be expected of you and your colleagues from the other partner states. Go reporter ya Ndizi TV, Eriatariane Evelyn Osero. Bimono mulikete varini osera sorobochirwa senchira yobo ikeroni gochinga kichubo gotigana nayo asirizo kuliarre boigo ase bunge ni kwanyara kumulekera inspector mo yeyo bono bwatu kwereteri yego chi ase bunge konyara kulingoli wana kunengi wasobo korre bwaje kalengana na babunge hobono bagania inspector yo aije anyare kubeka sobwagale amonjera chikobeka sensemo yamba abanyanyimbo gati yali banyara kumubuli anyare kubeka sobwasi olengamo inchira abanyanyimbo bamenyete gati yabo yebitesheni banyimbe binge korokana watwara kigali kinga kistakerane muno asobo konyu wabwango ayingati yali arokana kubekona nabo nigo banyara gote yabuna gati banyanyimba bange nigo barokane comment nyumba stali kingiya egento baga ni inspector general oyura chiko guli bagelio anyale kumulekera asobo ime. The nominee addressed the issue of vehicles, shortage of police vehicles. We realize that number of stations, police stations, has no vehicles. If there is no vehicle, then there is no fuel, there is no transport, there is no supervision, there is no security, there is a highly shortage of security. The issue of houses in this country for police. The police service that we have right now is actually dysfunctional. One of the issues that I would like to raise, and my colleagues and friends here have raised this issue, Mr. Speaker, is that you can't have a police officer who stays in a mud hut with him and his colleagues, even sharing rooms with their wives. We can't have a police service, Mr. Speaker, where a police officer sometimes is transferred unilaterally because he has annoyed some big person somewhere where their rights are violated. The police vehicles don't have fuel.
You find that the police officers don't even have insurance for themselves. You find that most of the issues that are involving the police are treated casually. I would like to plead that we provide them with the necessary funding, make sure that this aspect of corruption na go tigara boy gasense me yuni go chinga ke chibona abanyanyimbo barokana ko mukigwa ane mono enchira bagutumeka chinguru gaitania kerengo na boni go omoseneta bwe county ya Kisii mu monyonga rokana ko kwane nganeyo asogote yabuna abanyanyimbo ni gane monenga kiyokorobekana kubona kwa bakogo segetoneka golekelya chenze abantu abange batukore chinkoma ko bwatekana bana abanyanyimbo ni go batumekete chinguru gaitania kerengo chinga ke chiboni garumu bwekano gati yabarayibo igonjira bari bagoseka segigwa ane serikali gati yabo na omonchoro na bego mwana siasa Jimmy Wanjigi abaigona baribande ba siasa. The police service, the Kenyan police service has failed us miserably. The recent events that you saw happen, my colleagues have talked about unilateral arrests. Mr. Speaker, if you look at it right now, a gentleman called Jimmy Wanjigi was arrested. His house was demolished. And these are issues that I would like to seek in this house and to my brothers. I remember when Cherargei was being arrested some 3 years ago and he was screaming, saying, oh my God, Mr. Speaker, what is going to happen to me? These people came at 5 o'clock in the morning. Mr. Speaker, at that time when Cherargei was speaking, Senator Cherargei was speaking and crying, I thought he had lost his mind. Mr. Speaker, I would like to encourage Mr. Kanja. That I was yelling and crying. Me, I'm a dry Kalenjin man who was circumcised at 3 a.m. in the morning. Is it in order for the senator of Kisii to insinuate I was crying? In fact, I was arrested naked, but I've never cried about it, Mr. Speaker. Can he apologize to me and the great men of Nandi and the people of Nandi, Mr. Speaker? In the spirit of Koitalel Samoe and the Talai, Mr. Speaker. Na gotigana yono omonchoria Jimmy Wanjigi ni go wanabetega kobe kubira litukuligoro na kobeteria korara segeseni kyabanyanyimbo gya kamukunje asiri tukulire ni geke obusibeke gambero kya milimani erikonyara kobeka sobwasira mwachamu bwateranete gati ya mwachamu bwateranete omonchoria ingamo nego tobekana buna ni gabwate chibundu kyatabwate lesesen egento arokano wiki waseke gambero konyara komochigwa asenganeyo yogotwara chibunduki mamincha nilichiko. Associate myself fully. When I was in my comfortable zone in my home, I remember hearing a voice of a lady, don't shoot me, don't shoot me, don't shoot me. The law of proportionality in arresting individual. The law of proportionality in carrying out search had been abused. Article 157 of the Constitution, which clothes the DPP with authority to commence a criminal process, as read together with the ODPP guidelines to charge 2019, is not an absolute right. It should not be used to settle personal, political, or business scores. And a party who is aggrieved, as read with the DPP guidelines to charge 2019, is not an absolute right for the DPP to commence or prefer criminal charges as a business course. And a party who is aggrieved, as read with the DPP guidelines to charge 20 with the ODPP guidelines to charge 2019, is not an absolute right. It should not be used to settle personal, political, or business scores. And a party who is aggrieved, as read with the DPP guidelines to charge 2019, is not an absolute right for the DPP to commence or prefer criminal charges as and when it requires. There are checks and balances.
Sabu kwabera haso kubrukana kweme tamba ne mono kurwa sensemo ya Mario giti gatogenda wono moncho muri gitwe na sentundende togendre nemesa yamangrama yisato chiabono botuko niko cinga kichibono ngogotigara samangana lingeto moncho na bigomo na siasa Jimmy Wanjigi ni gobono maiga kaseke gambere kyo niko cinga kichibono anyali bagali yabene konyara gukwana igoro yoko bikubiyara kwaye kolengana Jimmy Wanjigi ni garokane ko muchumore bwense William Samoei Ruto asagote yabuna ni gagendere tugotumeka chinguru cha sentere tabwendere tena mono ko tumeka nyimbo asenchire teringia Wanjigi ni gateberuna goikanya alekwane kibuna humura ibwenso Samoei Ruto tari guchikera na bisen anemono asobo chori bulibosio. Thank you all for coming. I am not going to speak for very long. I want to be very clear. First, let me thank God for bringing us this far. You can see my family here. We have been through a lot of trauma. I want to thank them for standing with me during the last 2 or 3 weeks of what you call crooked Ruto's anarchy. Crooked Ruto's anarchy. And I want to address William Samoei Ruto here. The courts today have upheld the constitution of this country. And you seem to be trying to live in an era that has long passed. William Ruto, why do you fear me? If you fear me, be a man, come and deal with me properly, kiwanjani ya siasa, not in my home, terrorizing my family, and not in these courts with trumped up charges. You are afraid that we are redefining the politics of this nation. We are moving away from a myopic tribe and region. Your useless kutenga and lies. We have now moved to the realm of the truth and issue-oriented politics, based primarily today on the economy of Kenya. Debate me on the economy. Don't try and create criminality. Na asoro botre no mwancho muligere ni litoko manyugubuna omukagerwa oyibona gatebekana buna osebwe sogeti asama tukamaiga asoko baita basubati abwimebere yabo yatogete nsemeri ya kware asensemeri ya Nairobi omukagero yo nige sogeti kana bere yabe take gotoka gesibire chugunia kerutira sensemeri na nebere yange basubati yoka igabete kawe soke na gotebwe Nairobi ga koita basubati abuna kubaruta asensemejo omukagero ni gabete ga kobe kubiara bayo konyani gara serumande ya gigiri iyo gotoka bona sensemi ya Nairobi obutukubo kia rero ni gosebekana buno mukagero yo amona bakagero bande 12 niko batama kura segesteni kyabanya nyimbo korwa asensemeyo ngo cinga kicu butukumi bwacha kiwe asoko nyara kumurigyo mukagero yo naboigo nabakagero abo bande 12 nona botera manyekana boy kirano enchira ye ekikyara banyara gotama kura asensemeyo obutukime niko bwacha kiwe igoro yeke kolekyo. Onshumole chibiche cho chikoro kiasi kesene kibanya nyimbo kia gigiri ikimono kiotoka nsemene Nairobi asomo kagero yubono oyogatebekana oyobete gakwe osobete gakobe kubyara chingaki chimibere yatogete kware yabasobati boka baitire barutira sensemeyo ikatebekana boni gatama obutuko bokia rero kurwa segete seni oseru mande ensemeria ya gigiri gotigana na yubono umoncho muligereria ebikuru nigo byabwatanse ase bungere tukulia rero chingaki cyo gategerera nakoikera okona cha kolengete omugabana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza uyo bwatana na mamocho ase bikaro biri tukulia rero ni gobone gatebekana buna ebikuru byabwatanse ase bunge teramanyekana bwe kiranu uyo gukura ningo nande nasakirenga gukura igentokera bikara bikoratene na asegeka mangana balengeiga ase bunge ya Senate litukulia rero Morgoba. Miriti appointed to the board? She was an ex-official member of the board. Is she not a secretary? She's a secretary. Does this fly on the face? Sergeant at arms.
Sergeant at Arms, is everything okay? Missed. Na asa mwanandije goichana abantu 13 ni gobono basiriya umwa bwabo asema mbiyalero chinsemo chirichya nakuru yongo batukano basukana bwebara ekera abantu bande 55 go 55 bategurwa chinkoma chintinde eyemaiga yegari ebas ibono egotebekana yanyara ko butaka break ase yanyara go siriyo boroso na kunyotome gari yange kurumaiga ase gari yenene yemugeti abantu ni gobono abantu 10 mo bakwa bwabo ekarokeri abantu babere barenga se gari nke yatuma kurumagaga abo babagosiria obogima bwabo nabo nigiye gatebekana mune gari jabwa atomo chando aserite kulia roma ga yogote na chenga kinyimbe kinyinga sensemeri ya kalicho asogotwara omuchando ye kolengana nabali balenge ase gari banyara go utia makweli nigo bakoerekeria kolekana ase gari yaroka no gotwara omuchando ekeresa bali ya chaka aserite kulia bono mambia igari yale kurwa nsemeri ya Kisumu nabo nigo yale kogenda ase ensemeria ya Mombasa. Kuna wababa walikuwa nasema hapo ndani eti gari haijafanywa service. So tukakuja but gari ilikuwa inashindwa kupanda mamilima. Tukafika Kericho. Watu wakasema hatuwezi endelea na safari. Mtushukishe kampuni angalie gari nyingine tufanyaje itupeleke Mombasa. So watu wakakasirika hadi wakaslap madereva. Wakawaambia watafute gari nyingine tupeleke wapi? Mombasa. Wao wakashika wakasema kuna mechanic anatoka Kisumu. So mechanic akakuja akajaribu kutengeneza gari kanguruma. Tumekaa Kericho from saa 1 hadi saa 7. Tumetoka saa 8 tuna 20 hapo. Tukikuja hivi gari kaanza kuja kwa kasi. Inapita bumps haraka sana. So watu wakaanza kusema shida iko wapi? Hadi mwingine anasema atamulia mtoto hapo. Sasa ndo watu wakasema aje acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapita bumps mbio. Ndio hiyo gari kanini ikagonga hiyo gari kapo hivyo. Tukamka chini. Mimi nikajipata tu kwa mwisho hivyo. Of those who have lost their life from the past, we have a total of 11. We have a total of 11. And from the small car, we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver. And of the 5, 2 are the ones who succumbed. The 3 were evacuated to hospital. From the past, we had a total of 11. Na sorobotu roichana bono n'abantu 13 ni gobakwa n'abande 55 bagenderete kuronda ku mabasi na gitari asemo ya Nakuru no togikira omwali wamangana majya senchera yobo ikera no togotomenga rocha singa kiri cyasiri abamwe abona bagenderete ko konyorobo wenia igotoko baganiria obowenia bwabwango byamona soko cyaro gatengera Ndizi TV toroborogero byori twabwatanira gwetera somo no bimanyirio igakora kwa Lydia Mose kare sara mumanyi aina kichibi chamu chako ikere asenchera yobo ikanansa mu mtandao Facebook Ndizi TV News Digital semo oya YouTube Ndizi TV na bagase website yensemero ngebere nainye na bakatona buna www.ndizitv.net tumeraninga kirenda SMS mangana mu yumo nchumuligiria litera nincho nkoro Vincent Onyancha.